Yr peth gorau am y cwrs ydy'r ffaith bod yna gymaint i ddysgu ac bob diwrnod mae yna rhywbeth newydd yn dod fyny ar gyfer gallu datblygu sgiliau chi. Yr peth gorau am yr Mathemateg ydy yr ffaith bod yr staff yn ofnadwy o gyfeillgar. Mae pawb yn barod i helpu ac trio i gorau mwyn gwneud siŵr bod chi'n dallt yn union beth sydd yn mynd ymlaen. 3 gair i disgrifio Aberystwyth ydy gwyrdd, cyfeillgar a gwyntog.